Peb yawm dlev daim ntoo na. Peb yawm dlev daim ntoo na, plaub yawm na, qhov no na. Qhov no puab plaub yawm dlev. Ntsag mas peb yawm na. Tshuav tuaj tuaj, xiav zoo tshaj lawm rau no na. Liab plaim xwb lauj. Kas fes qab teb. Tom hlo hauv qab rau nej saib saib. Zoo li cas. Yog lawm, koj txawj hais, tsis zog li hais kuv, koj thiaj pom koj hais os, muaj zog kawg lawm. Ib lev no mas tau ntau tus txawg tab tau ob nab os, tab sis mas muaj zog kawg tseem qhov ua nws ya loo lawm thiab na, ua yuav txeej lawm tiag. Ntsoov os. Lab no tseem meem kawg li. Tau ob npom lawm na. Ob npom diam tab mas hais ua nws ya loo xwb. No no, cuag nce npoo, lawv yog kas fes no tias cuag nce npoo no. Tsob no mas ntau tshaj. Xauj, kuv coj nej los mus saib cov uas hnub no peb de na, tsob kas fes no pem los xiav zoo tshaj plaws li, liab ploog xwb lauj cov no na. Ib tug tag li. Hnub no peb pum qhov coob thiab na. Peb de tau ntau kawg li. Laim nab ua pawg lug ntawm no rau pem kis na. Coj peb mus saib quas zog ib nab nab rau pem na. Qhov no no cov kas fes no, hnub no ces kuv tuaj nrog tus tij laug de na, cov no yog tus tij laug cov na. Kuv tus tij laug nrab cov na. Kuv tus tij laug nrab li. Hnub no peb tuaj nrog nws de na, ces kuv los thaij ib qho li no rau peb sawv daws tau saib xwb na. Txoj kev loj nyob ntawm no na, qhov no peb nab nyob no. Txog no ces txog txoj kev loj lawm, kev loj ces mus los ntawm no, mus ntawm no rau tod. Coj peb los mus saib txoj kev loj ib pliag tso. Tawm plaws kev loj mus no tiaj nteeg rau kuv tsev na. No na, ces tsam no ces mus ntawm tsob ntxa na. Ub, lawv cov sab tom no tus tsob ntawm no kuj tsis yog dog dig kiag. Txawm ib tug duab tso, txi zoo tshaj li thiab na. Qhov nej tab tom pom no na, txi tau zoo kawg nkaus li, haj no rau nrad mas ib tsham ib tsham no nrad xwb na. Mus ntawm no tod, hnub no peb muaj li os 10 ntau tus na, 10 ntau tus lossis 20 tus na. Ces cov no peb twb de tas lawm. Peb yuav los mus saib rau ntawm no nram qab na. Peb tso peb cov tsheb pawg lug ntawm no xwb. Peb cov tsheb qab teb cov no xwb ntag, thauj kas fes mas muab cov no thauj na. Thaum tias tau thauj los peb nab lawm mas tso nkaus tus lub so no rau hauv thiab mas rho nkaus ntawm no na. Tso tus lub so no rho nkaus hauv no thiab mas thauj kiag peb nab plaub nab no ntawm tom qab no tseem nyob thauj tau Peb nab tom no ib nab tom taub hau plaub nab ntag na. Li no xwb na, mus nrad na. Tshuav ib co hnab peb muab de coj laim ntawm no thiab. Plaub tsib nab nyob no na. Coj nej mus saib peb yog tib neeg nyob peb tuaj tes txiv tshuav tshuav na. Ub, muaj ib lub tsheb tseem nyob no, ob lub tsheb nyob no na. Tshuav ib lub nyob puag nram hauv thiab. Li no na, cov tsheb no mas meem tag tag na, peb khu cov maiv muaj zog kawg, tso ob tug los xo li os tsab no na, lub no ob tug na. Li no tseem thauj plaub nab na, plaub nab mas tseem npeeg theej na, plaub nab yam pem no npeeg theej na. Tab sis kuv tsom tom no, kuv tuaj tod thaij tuaj tom no. Tsam no ces kuv, qhov no ntxam. Lub tsheb no kuv lub na. Kuv lub tsheb na, ob tug los so tiam sis kuv thauj ib tug xwb, ob tug ces nws thawv thawv thiab ces mob plab tag li na. Ub, tsob kas fes no liab ploog, muab tus ko de heev kawg li. Ub, de kas fes de li ko xwb. Ib kis puas tau 50 txheeb os? Tsis tau npaum no tshaib. Peb hom nkaus peb txiv xeem teb ko. Tsob tom no ntau kawg na. Tig ntawm no lawm. Tag ntawm no ne, tag ntawm tsob tauj ntug no lawm. Li no xwb ces kuv rov qab mus de thiab. Lawv tsob no ces yuav txi ncw tag npaum. Thaij dua dua. Ib tsham ib tsham xwb. Nyob zoo mas nws yog. Sab tas li puas yog? Tus no mas tus dlej ceev tshaj plaws lawm. Peb tug na. Ub, ntau kawg. Qhov no tau ob nab os. Cov pem no peb nab. Ho peb cov nyob sab pem no mas tej zaum plaub nab os. Tam no ces kuv de kas fes lawm. Ntawm xwb lauj. Saib cov no koom kas fes na, de kas fes tas na, lub xyoo no ces koom kas fes na. Peb cub kawg na, peb tas koom na. Peb tau mus has hauv tseem npav tas peb tus me ev tub sab. Peb nyuam no mas dleb kas fes mas nws mus nyiag kas fes xwb, peb ntes laib lawm, nws muab coj mus ntsug puag quav yeeb yam quav yeeb nyob. Ces ob peb nab xav mus de tas. Muaj npab npab peb leeg na. Muaj npab npab peb leeg ha. Yog, yog. Zaj kuv tau cuaj txhiab yim. Zaj kuv yuav los tau 200 nab le. Los pom. Zaj kuv yuav los tau 200 nab le, tso cuam nab xwb, zaj kuv tau yuav los 200 nab le, cuaj txhiab yim. Nab 50, nab 500. Ba tawv chín trăm bốn mươi sáu ký. Ba tawv chín trăm. Yuav los tau npoo tawv hau. Ua li năm tám, năm chín, năm tư, năm tám, năm. Cà phê. Nws paub tias nws nqa moov pab txhais txuj ntxiv ne. Nws txawj nqa moov yus ntxiv tsuas hab ne.